السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد، صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, sè sami-sami abdhina molja'aghi para alèm ulama, para kiyaè, para ustad, wa nakhussu bidzikir salèrana sè molja Kiai Haji Hari Muslim, bân sadhâjâ para alèm ulama, para kiyaè sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para alèm ulama, para kiyaè, para ustad sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah, èpalanjhâng omor dalam keadaan ta'at dâ' Allah, èjâgâ dâri sadhâjâ panyakè' sareng Allah, bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah sareng Allah, saèngghâna bisa terros abimbing abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ panitia sè ampon luar biasa masukses acara è sèyang arè mangkèn. Moghâ-moghâ sadhâjâ panitia, sadhâjâ payana panitia èbâles sareng Allah sareng ghânjhârân sè rajâ. Amin. Èsapora dhusana sareng Allah, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' ajunan sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, para pecinta Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat, ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusa èsapora sareng Allah. Amin. Sadhâjâ hajhâddhâ èpaghâmpang sareng Allah. Amin. Èpajhâu dâri sadhâjâ panyakè' sareng Allah. Amin. Sè andi' otang èpaghâmpang majâr otangnga sareng Allah. Amin. Èpalancar rajhekkèna sareng Allah. Amin. Bân moghâ-moghâ paghi' husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. Nèka kaulâ tanya'a, Pak, Bu, kèra-kèra terros napa ambu? Yakin? Nèka dâri lastarè dhuhur sampè' para' buka nèka, Pak, Bu. Kèra-kèra kowat? Kowat napa bhunten? Lanjut napa bhunten? Insyaallah. Orèng apowasa nèka ta' ollè lemmes, Pak, Bu. Èngghi ta' èngghi? Justru dengan bâdâna, dengan dalam keadaan apowasa harus kuat, karena lambâ' dhimèn nèka para sahabat aperrang dalam keadaan apowasa, Pak, Bu. Mangkana bâdâna powasa harus tamba, insyaallah. Moghâ-moghâ sadhâjâ powasana abdhina sareng ajunan sadhâjâ ètarèma sareng Allah. Amin. Amin, ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. È dâlem Al-Qur'an, Allah adhâbu, "Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Wa dzakkir," bân paènga', atau saling mengingatkan. Saongghuna saling mengingatkan ghellâ' manfaat bagi orèng mukmin. Mangkana alèngghina abdhina sareng ajunan sadhâjâ, along-polongnga abdhina sareng ajunan sadhâjâ è arè mangkèn, è sèyang mangkèn, tidak lain dan tidak bukan kecuali untuk ghellâ' maèmot, untuk mengingat sèttong bâkto, sèttong kasempadhân, sèttong parkara sè sanget molja è ajunanna Allah Subhanahu. Maka para ulama ghellâ' aberri' onèng, kadhi ponapa carana maènga', dengan napa carana maènga' ommat. Sabâgiyân ulama adhâbu, "Idhum bil Qur'an." Sabâgiyân ulama adhâbu, "Paènga' mereka tentang Al-Qur'an." Sabâgiyân ulama adhâbu, "Idhum bil jannah." Paènga' mereka kabbhi ommaddhâ Rasulullah dengan sorga. Tojjhuwânna ponapa, Pa', Bu? Sopajâ orèng ghellâ' kerrong ka sorga. Mon la orèng kerrong ka sorga, maka ghellâ' orèng bhâkal atamba ta'addhâ dâ' Allah Subhanahu. Sabâgiyân ulama adhâbu, "Idhum bin nar." Paènga' ommaddhâ Rasulullah kalabân naraka. Anapa sabâb? Karna mon orèng ghellâ' èmot ka naraka, maka di saat ama'siyadhâ ta' bângal, Pa', Bu. Alakowa ma'siyat ta' bângal, anapa tako' èpamaso' ka naraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâgiyân ulama adhâbu, "Idhum bi ayyamillah." Paènga' ommat-ommaddhâ Rasulullah kalabân arè-arèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna è dâlem sataon, karna è dâlem hari-hari kita, Allah aberri', Pa', Bu, aberri' sèttong nafahat, Allah aberri' sèttong pertolongan, Allah aberri' sèttong bhântowan, Allah matoron ghellâ' ètarèma orèng sè atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana è dâlem sèttong hadis, Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna li rabbikum min ayyami dahrikum nafahat." Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Taowa bâ'na kabbhi, songghuna è dâlem sataon bâdâ arè-arè sè ka'emma arè-arè ghellâ', Allah matoron ghellâ' nafahat, Allah matoron ghellâ' pertolongan, Allah ghellâ' matoron ghellâ' è tempat-tempat tersebut, è arè-arè tersebut, Allah aparèng ghellâ'." Sapa sè atobhâdhâ ètarèma tobhâddhâ sareng Allah. Sapa sè ghellâ', sè mènta pertolongan ètolong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ala fata'arradu laha." Maka sarè arè-arè sè molja rowa, sarè bâkto-bâkto sè molja rowa, nèka pakon dâri Rasul sallallahu alaihi. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ èpakon, Pa', Bu. Sareng Rasulullah èpakon, èpakon napa? Nyarè bâkto-bâkto sè molja. Oh, bâdâ bulân sè molja, maka sarè bulân sè molja ghellâ'. Bâdâ arè sè molja, sarè arè sè molja ghellâ'. Anapa sabâb? È tempat ghellâ', è bâkto ghellâ', Allah matoron nafahaddhâ. Allah matoron pertolonganna. Orèng sè sossa urusan rajhekkèna, mon teppa' ka arè ghellâ', èpaghâmpang sareng Allah rajhekkèna. Orèng sè malarat ghellâ', sè ta' pernah ètarèma, sè mungkin ghellâ' adu'a ta' dikabulkan bân Allah, ta' langsung dikabulkan bân Allah, maka è arè-arè tersebut Allah matoron ghellâ', Allah maghâmpang ghellâ' du'a-du'ana orèng Islam. Amin, ya rabbal. Mangkana ghulâ atanya, berarti arè-arè sè penting untuk èsarè wajib napa bhunten? Nyarè arè-arè sè penting, penting napa bhunten? Nyarè arè-arè sè molja penting napa bhunten? Nèka ta' ajâwâb nèka, Pa', Bu, nèka. Pa'. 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 Ma' sobung jâwâbhânna nèka, sè ajâwâb pèra' kalèma nèka. Pa'. Pa'. Bu. Aranyèngan sè bâgiyân bu-ibu nèka. Pa'. Padahal dalil lalakè', "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Nèka dalil, tapè dhilâ èpanggil adâ' jâwâbhân, Pa'. Ca'èpon lalakè' kowat. Èngghi ta' èngghi? Lalakè' kowat, kowadhân dâri binè' napa bhunten? Ta' ajâwâb dhigghâl, napa kaulâ powasa samangkèn ta' kowat, pon. Masya Allah. Kira-kira terros napa ambu? Terros napa ambu? Kaulâ tanya sakalèan ghi', berarti nyarè arè-arè sè molja penting napa bhunten? Nyarè arè sè molja penting napa bhunten? Mangkana penting, Pak, Bu. Nyarè arè-arè sè molja. Mangkana dhâbuna Rasul, "Ala fata'arradu laha," sarè arè-arè ghellâ' sè molja, bâkto-bâkto sè molja, ghellâ', bulân-bulân sè molja, sarè. Dengan napa ghellâ' nyarèna? Dengan cara ibadah ka Allah, dengan cara pabânnya' asadekah ka Allah, dengan cara ghellâ' pabânnya' ibadana, pabânnya' bhâjângnga, pabânnya' dzikirra, nèka dengan cara nyarè-nyarè arè sè. Mangkana è dhâlem Ramadan nèka bâdâ arè sè molja, Pak, Bu. Bâdâ bâkto sè molja è bulân Ramadan nèka, Pak, Bu. Napa bulân sè molja ghellâ'? Adalah Lailatul Qadar. È tempat sè ka'emma bâkto ghellâ' lebbi bhâghus, lebbi afdal daripada 1000 bulân, Pak, Bu. Nèka anjuran dhâri Rasulullah. Èpakon abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyarè bâkto-bâkto sè molja. Maka è bulân Ramadan nèka bâdâ bâkto sè molja, Pak, Bu. Mangkana nèka Ramadan karè sakonè'. Ramadan nèka ampon para' tadâ'â, Pak, Bu. Maka jadikan sè para' nèka sè karè sakonè' tempat è ka'emma abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè ontong, Pak, Bu. Jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâri awal, dhâri bulân Ramadan semangat, ta' taona è terakhir, detik-detik terakhir dhâri bulân Ramadan, justru na'udzubillah min dzalik, dhâddhi orèng sè jhâu dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tè-ngatè, Pak, Bu. Nèka tè-ngatè, justru pentingnga bulân Ramadan adalah bâdâ è akhir 10 terakhir dhâri bulân Ramadan. Mangkana mompong ghi' bâdâ bulân Ramadan, mompong ghi' bâdâ, Pak, Bu, sè mungkin karè 5 arè atau 4 arè ghi', maka padhâddhi bulân Ramadan nèka sè karè 4 arè ghi' atau mungkin 3 arè ghi' nèka, Pak, Bu, padhâddhi 3 arè nèka atau 4 arè nèka dalam keadaan ghellâ', dalam keadaan èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ècarèta'aghi, Pak, Bu, bâdâ sèttong riwayat, sè ka'emma Malaèkat Jibril nèka adu'aaghi, Pak, Bu, tello' orèng èdu'aaghi sareng Malaèkat Jibril bân èamènaghi sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napa sala sèttong daripada du'a ghellâ'? Malaèkat Jibril adu'a, "Ya Allah, orèng sè kalowar dhâri bulân Ramadan, tapè dusana ta' èsapora sareng Allah, mandhâr jân-jhâuwâ dhâri Allah, mandhâr ta' salameddhâ dhâri apoy naraka." Maka èjâwâb sareng Rasulullah, "Amin." Tè-ngatè, Pak, Bu. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ kalowar dhâri bulân Ramadan, tapè na'udzubillahi min dzalik, dusana ta' èsapora sareng Allah. Maka tè-ngatè, Pak, Bu. Na'udzubillahi min dzalik, dhâddhi orèng sè calaka', dhâddhi orèng sè ta' salamet paghi' è akhèrat. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana kaulâ atanya, berarti ajâgâ rè-karèna Ramadan nèka penting napa ta' penting? Jawab para nyèng pakompak, ajâgâ rè-karè dhâri bulân Ramadan penting napa ta' penting? Penting napa ta' penting? Mangkana jhâ' bâlik, Pak, Bu. Akhèr dhâri bulân Ramadan, tarawè ampon èlang. Sè partama bhâjheng atarawè, è akhèr-akhèr bulân Ramadan ambu atarawè. Sè biyasa adarus awal Ramadan, akhèr Ramadan èlang tadarusanna. Sè èpèkkèrè tellasanna, sènga', Pak, Bu, sènga'. Orèng sè èkamoso sareng bulân Ramadan, orèng sè ta' èsapora dusana è bulân Ramadan, maka adâ' jhâlân polè paghi' dhiyâ bhâkal salamet. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana èman, èman. Karè 3 arè, karè 4 arè nèka apa betul? Sè mungkin bâ'âri' molaè ghellâ' ta' adarus, abâli polè, bukka' polè Al-Qur'anna, maos polè Al-Qur'anna, baca polè Al-Qur'anna. Sè molaè bâ'âri' mungkin molaè ambu atarawè, molaè dhâggi' malem atarawè polè, Pak, Bu. Terros èman, karè 3 malem, karè 4 malem, èman. Tako' abdhina sareng ajunan sadhâjâ, justru na'udzubillahi min dzalik, dhâddhi orèng sè ta' salamet dhâri Ramadan. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana kaulâ atanya, berarti orèng sè èsapora dusana è bulân Ramadan ontong napa ta' ontong? Jawab para nyèng pakompak, orèng sè èsapora dhusana è bulân Ramadan ontong napa ta' ontong? Ontong napa ta' ontong? Mangkana Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka, Pak, Bu, dhilâ pon dâpa' ka akhèr 10 terakhir dâri bulân Ramadan, Rasul sallallahu alaihi wasallam bânnè jân ènthèng, Pak, Bu. Tapè Rasul sallallahu alaihi wasallam justru jân atamba ibadana, jân atamba sadhekkana, jân atamba bhâjângnga, jân atamba, bahkan èdhâbuwâghi Rasul sallallahu alaihi wasallam ta' kalowaran dâri masjid, Pak, Bu. Adzikir beliau, abhâjâng, beliau maos istighfar dâ' Allah, padahal ampon jelas Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ghufirat ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka adalah orèng sè èsapora dhusana sè ampon lèbât maupun sè bhâkal dâteng, Pak, Bu. Tapè napa yang terjadi di akhir daripada bulan Ramadan? Justru Rasul sallallahu alaihi wasallam jân makenceng ibadana, Pak, Bu. Coba, abâs abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Bulân è akhèr dâri bulân Ramadan bâdâ è ka'emma, Pa'? Bâdâ è ka'emma, Bu? Bânnè bâdâ è mosolla, tapè bâdâ è pasar. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Sènga' tè-ngatè, Pa', Bu. Tè-ngatè, Pa'. Tè-ngatè, Bu. Justru è akhèr dâri bulân Ramadan nèka saharossa orèng jân kenceng ibadana, jân atamba ghellâ' wiridda, jân atamba bhâjângnga, jân atamba sadhekkana, bânnè justru akhèr dâri bulân Ramadan loppa ghellâ' onto' atarawè. Na'udzubillah min kaulâ tanya, kaulâ tanya, kèra-kèra orèng ka'ènto, kèra-kèra orèng ka'ènto, akhèr dâri bâlâ bulân Ramadan bâdâ è mosolla napa bâdâ è pasar? Jawab para nyèng pakompak, akhèr bulân Ramadan bâdâ è mosolla napa bâdâ è pasar? Malem kèra-kèra atarawè napa bâdâ è toko? Malem kèra-kèra bâdâ, atarawè napa bâdâ è toko? Ongghuwân atarawè. Yakin? Ongghuwân. Yakin? Ongghuwân. Ongghuwân. Mangkana penting, Pak, Bu, penting, penting. Nèka èman, èman. Nèka detik-detik penentuan, Pak, Bu. Karè 3 arè, karè 4 arè èman. Maka aobâ ghellâ' sè mungkin molaè ghellâ' ta' atarawè, aobâ ghellâ', tamba polè tarawèna. Tamba ghellâ' tahajjudda mon parlo, tamba ghellâ' ibadana, bhâjângnga tamba, Pak, Bu, èman. Anapa sebab? Karena detik-detik terakhir nèka penentuan. Sanapa bânnya', Pak, Bu, orèng sè awwal Ramadan ghellâ' bhâjâng, bhâjâng, bhâjâng. Bahkan ècatet, oh, ahli sorga pon, maso' ka sorga nyamana pon, Pak, Bu. Tapè na'udzubillahi min dzalik, dhilâ pon para' kalowara dâri Ramadan, èangka' sareng Allah dâri sorga èpamaso' ka naraka. Anapa sebab? Karena ghellâ' è awwal Ramadan bhâjâng, è awwal Ramadan, oh, bhâjângnga masyaallah, è awwal Ramadan, oh, powasana masyaallah, è awwal Ramadan, oh, ghellâ' pon masyaallah ibadana. Ternyata detik-detik terakhir dari bulan Ramadan justru jauh dari Allah. Na'udzubillah min Mangkana kaulâ atanya, berarti ajâgâ terakhir dari bulan Ramadan penting napa ta' penting? Jawab para nyèng, penting napa ta' penting? Penting napa ta' penting? Mangkana penting, Pak, Bu, penting. Mangkana ghellâ' èpaènga', èpaènga' ghellâ' dhâbuna para ulama, paènga'. Karena dengan maènga' ghellâ' manfaat bagi orèng mukmin, Pak, Bu. Karena sifatta manossa nèka ampon loppa, Pak, Bu. Èngghi ta' èngghi? Sifatta manossa ampon loppa. Mangkana harus èpaènga', harus èpaèmot. Dhâng-kadhâng manossa nèka loppa, sifat lakar dhâri manossa nèka loppa, Pak, Bu. Loppa bahwa detik terakhir dari bulan Ramadan lebih penting dari awal bulan Ramadan. Mangkana ngèrèng, Pak, Bu, jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan sadhâjâ kalowar dhâri bulan Ramadan, kecuali dalam keadaan èsapora dhusana sareng Allah. Amin, ya Rabbal. Moghâ-moghâ abdhina sadhâjâ sareng ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ dhusana èsapora sareng Allah. Amin. Ibadana ètarèma sareng Allah. Amin. Powasana ètarèma sareng Allah. Amin. Amin, ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ghellâ' para ulama adhâbu, sala sèttong jhughân cara onto' maèmot manossa. Napa ca'èpon para ulama, "Idhum bil Qur'an." Paènga' manossa ghellâ' dengan Al-Qur'an. Anapa sebab, Pa', Bu'? Karna Al-Qur'an nèka penting. Mangkana è ka'ento è banner ètolès è attas, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Para ulama, para ahli tafsir, Al-Imam Ibn Katsir adhâbu, "Habl, talè sè èmaksod ghellâ', ai Al-Qur'an, adalah Al-Qur'an, Pa', Bu'." Orèng nèka bisa bersatu, orèng nèka bisa ontong, orèng nèka bisa salamet è dhunnya di saat orèng ghellâ' negghu' sèttong, yaitu Al-Qur. Mangkana è dâlem hadis, Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Wa huwa, inna hadzal Qur'an," saongghuna Qur'an rèya adalah nurul mubin, adalah cahaya sè tèra', sè terrang, Pa', Bu'. Cahaya, bârâmma cahaya? Orèng ghellâ' mon petteng bhâkal ngaollè cahaya ghellâ'. Orèng mon petteng, Pa', Bu', è ka'emma ca'èpon para ulama sè petteng? È dâlem kobhurân, Pa', Bu'. Maka sè bhâkal matèra' pagghi' è dâlem kobhurân, Pa', Bu', adalah Al-Qur. Karna kobhurân nèka petteng, Pa', Bu'. Ta' bisa abdhina sareng ajunan sadhâjâ ghellâ' matèra' kobhurân, kecuali lèbât sèttong cara, lèbât Al-Qur. Kira-kira jelas napa jelas? Faham napa faham? Berarti Al-Qur'an nèka penting napa ta' penting? Penting napa ta' penting? Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa huwa hablullahil matin." Al-Qur'an adalah talèna Allah sè kowat. Sapa orèng sè negghu' talèna Allah, maka dia bhâkal salamet, Pa', Bu'. Kaulâ tanya'a, kaulâ tanya, kira-kira orèng ka'ento terro salameddhâ napa ta' salamet? Jawab para nyèng pakompak, terro salameddhâ napa ta' salamet? Terro salameddhâ napa ta' salamet? Maka napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa huwa hablullahil matin." Al-Qur'an adalah talèna Allah sè kowat. Sapa orèng sè negghu' ka Al-Qur'an, sapa orèng sè ghellâ' negghu' ka talè sè nyama Al-Qur'an, maka orèng ghellâ' bhâkal salamet dhunnya. Bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ismatun liman yatamassak bihi." Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'an adalah penjaga. Al-Qur'an adalah benteng bagi orèng sè negghu' ka Al-Qur'an, orèng sè nèro lampanna Al-Qur'an. Orèng ghellâ' bhâkal èjâgâ dâri Allah, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ulama adhâbu, Pa', Bu', èjâgâ dâri napa? Èjâgâ ghellâ' dâri panyakè'. Èjâgâ dâri napa? Èjâgâ dâri bhâlâi. Èjâgâ dâri napa? Èjâgâ dâri aliran-aliran sè bhâkal ghellâ' ma' ta' salamet ommat ghellâ', Pa', Bu'. Dengan Al-Qur'an, dengan orèng ghellâ' negghu' Al-Qur'an, dengan orèng ghellâ' betul-betul bâdâ è jhâlânna Al-Qur'an, maka orèng ghellâ' bhâkal èjâgâ sareng Allah, èjâgâ dâri panyakè', èjâgâ dâri bhâlâi, èjâgâ dâri napa'a bhâi musibah sè bhâkal dâteng ghellâ' ka orèng ghellâ', Pa', Bu'. Salama orèng ghellâ' negghu' Al-Qur'an, salama orèng ghellâ' noro' lalampanna Al-Qur'an, maka orèng ghellâ' bhâkal salamet dhunnya. Mangkana kaulâ tanya, berarti Al-Qur'an penting napa ta' penting? Al-Qur'an penting napa ta' penting? Al-Qur'an penting napa ta' penting? Mangkana penting, Pa', Bu', mon terro salameddhâ. Pasèra'a bhâi orèngnga, ko' orèng tanè, ka pasèra'a bhâi orèngnga, salama orèng ghellâ' negghu' Al-Qur'an, salama orèng ghellâ' toro' oca' ka Al-Qur'an, maka orèng ghellâ' bhâkal salamet dhunnya. Tapè salama orèng ghellâ' pasèra'a bhâi orèngnga, Pa', Bu', mao orèng biyasa, mao ghellâ' pejabat, mao ghellâ' ulama, mao ghellâ' kiyaè, mao ghellâ' habib sekalipun, Pa', Bu', mon orèng ghellâ' ta' negghu' Al-Qur'an, maka orèng ghellâ' bhâkal jhâu dâri Allah Subhanahu. Ta' kèra salamet, Pa', Bu'. Meskipun alèm, meskipun ghellâ', meskipun habib sekalipun, mon ghellâ' ta' negghu' ka Al-Qur'an, napa polè sampè' nantang Al-Qur'an, napa polè sampè' bângal ka Al-Qur'an, maka orèng ghellâ', na'udzubillah min dzalik, bhâkal èpata' salamet sareng Allah Subhanahu. Mangkana kaulâ tanya, berarti Al-Qur'an penting napa ta' penting? Jawab para nyèng pakompak, penting napa ta' penting? Mangkana, ya, akhir zaman nèka, Pa', Bu', mangkana orèng harus jân semma' ka Al-Qur'an. Anapa sabâb samangkèn bânnya' panyakè'-panyakè', samangkèn bânnya' orèng-orèng sè dhâddhi panyakè', Pa', Bu', sè molaè ghellâ' ngobâ'â manossa, ghellâ' ngobâ'â ommat Islam untuk molaè ta' yakin ka Al-Qur'an. Mangkana anapa è Al-Qur'an lastarè ghellâ' bismillah, lastarè ghellâ' Fatihah, maka langsung ayat Alif Lam Mim, "Dzalikal kitabu la raiba fih." Anapa ma' èsabâ' è adâ', Pa', Bu'? Sopajâ ommat Islam sadar, èssè dhâri Al-Qur'an nèka tadâ' sama sakalè keraguan è dhâlem Al-Qur'an, Pa', Bu'. Mangkana Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu ghellâ', "Ismatun liman yatamassak bihi," bhâkal salamet, bhâkal èjâgâ orèng sè betul-betul negghu' ka Al-Qur'an. Anapa sabâb bânnya'-bânnya' samangkèn, Pa', Bu'? Orèng sè ngo-ngako ulama, orèng sè ngo-ngako ghellâ' kèyaè, bahkan bâdâ dhâri sabâgiyân habib bhâ jhughân sè molaè ghellâ' ngota'atè Al-Qur'an. Ommat Islam èobâ'â ghellâ' kayakinanna ka Al-Qur'an, Pa', Bu'. Èobâ'â sè lambâ' yakin ka Al-Qur'an, sè lambâ' ghellâ' parcajâ iman ka Al-Qur'an. Samangkèn molaè èobâ'â atèna ommat Islam untuk ta' parcajâ ka Al-Qur'an. Na'udzubillahi min Maka mon orèng ghellâ' molaè ta' parcajâ ka Al-Qur'an, mon orèng ghellâ' sudah molaè jauh dhâri Al-Qur'an, na'-kana' ghellâ' molaè jhârâng negghu' Al-Qur'an, rèng ommat Islam ghellâ' pon jauh dhâri Al-Qur'an, maka sè bhâkal dâteng adzâb dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min Mangkana kaulâ atanya sakalèan ghi' jawab para nyèng pakompak, berarti semma' ka Al-Qur'an penting napa ta' penting? Semma' ka Al-Qur'an penting napa ta' penting? Semma' ka Al-Qur'an penting napa ta' penting? Mangkana penting, Pa', Bu'. Mangkana dhâbuna ulama paènga' ka Al-Qur'an. Karena ommat Islam samangkèn loppa, Pa', Bu', bahwa Al-Qur'an adalah ghellâ' kètabbhâ, Pa', Bu'. Bahkan paghi' è kobhurân, sala sèttong dhâri partanya'anna malaèkat, yaitu Al-Qur'an, Pa', Bu'. "Wa man imamuka?" Sapa imamma bâ'na? Bhâkal ètanya'aghi, Pa', Bu'. Mangkana jhâ' ènthèng. Mompong abdhina sareng ajunan sadhâjâ bâdâ è Syahrul Qur'an. Mompong abdhina sareng ajunan sadhâjâ bâdâ è bulânna Al-Qur'an. Sè karè tello arè atau pa' arè nèka pabânnya' maos Al-Qur'an, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Waqra, iqra, warqa," ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baca Al-Qur'an, warqa, maka bâ'na bhâkal naè' tingkatanna. Bâ'na bhâkal tèngghi tingkatanna. "Warattil kama turattilu fid dunya." Baca'a Al-Qur'an dengan tartil. Pateppa' maos Al-Qur'an, pateppa' maos Al-Qur'an, jhâ' bân-sarombân maos Al-Qur'an. Maka napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna manzilataka fil akhirah," saongghuna tingkatanna bâ'na paghi' è akhèrat, è dimma terakhir bâ'na ngajhi Al-Qur'an. Selama orèng ghellâ' nambâ Al-Qur'an, maka semakin tèngghi dârâjhâddhâ è akhèrat. Semakin atamba Al-Qur'anna, semakin tèngghi dârâjhâddhâ è akhèrat. Semakin tamba bânnya', tamba bânnya', tamba bânnya' maos Al-Qur'an, maka paghi' è akhèrat jân tèngghi, jân tèngghi è ajunanna Allah Subhanahu. Mangkana, Pa', Bu', mompong ghi' bâdâ è bulân sè molja, mompong ghi' bâdâ è bulânna Al-Qur'an, maka ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ maos Al-Qur'an. Pabânnya', Pa', Bu', èman karè tello arè atau pa' arè, èman, jhâ' sampè' kalowar dâri bulân Ramadan, kecuali abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè ècintai sareng Al-Qur'an. Amin, ya rabbal. Mangkana kaulâ atanya sakalèan ghi', berarti orèng semma' ka Al-Qur'an penting napa ta' penting? Berarti Al-Qur'an nèka penting napa ta' penting? Orèng sè semma' ka Al-Qur'an molja napa ta' molja? Orèng sè semma' ka Al-Qur'an ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Orèng sè semma' ka Al-Qur'an ontong napa rugi? Moga-moga abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' kalowar dâri bulân Ramadan kecuali dhâddhi ahlil Qur'an. Kecuali ècatet sareng Allah orèng sè cinta ka Al-Qur'an. Moga-moga abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' kalowar dâri bulân Ramadan kecuali ngaollè syafaatda Al-Qur'an. Paghi' è akhèrat èpasalamet sareng Al-Qur'an. Dhusa abdhina sareng ajunan sadhâjâ èsapora berkadda Al-Qur'an. Ana' poto abdhina sareng ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Al-Qur'an. èpamolja sareng Al-Qur'an, maso' sorga dengan Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ ommat sè èkapèrak sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dhâddhiyâ ommat sè ngaollè syafa'atta Rasulullah, dhâddhiyâ ommat sè terros èkakerrong sareng Rasulullah, maso' sorga sareng Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kama nawa aslafuna salih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم بحق الفاتحة المعظم والسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأحبابنا ومن معنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير. إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومؤتي كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan. Wal afu minkum, summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.